Ал бүгін ойын ойнаймыз. Так, сәлем достар. Біз бүгін алып көр челленджін ойнайып жатырмыз. Я. Так, міне біздің тәттілер. Я тебя забрал. Я тебя забрал. Я тебя забрал.
Әдіхан бір, қалғандар бір нор. Мен. Ай, сүй келін. Бұрыйы оң қана? Ай, келімізден. Қолым шаршы кетті ұшы. Бұрыйы шаршын. Ай, о! Кетті ұшы. На призор давай поставь. Юлер, сразу. Солутан, солутан. Нечестно, сида, сида, нечестно. Я беру. Давай. Сау болыңыз. Пока. Аня, пока. Пока.